Awe nos ta na San Nicolas Food Festival ku ta un evento ku nos ministerio organisá pa promé biaha aki den Carnival Village. Ami nos tin mas di 30 vendors di kuminda dunando oportunidat na e restaurantnan di pariba di brug. Tin diferente tipo di kuminda ku hendenan ku ya kaba tin na restaurant pero kisas no ta konosí pa e públiko general. Dus ta un bunita evento, kere bunita pa stimulá nos empresarionan i esunnan aki di San Nicolas. Esei ta un di nos metanan pa stimulá entrepreneurship tambe, pero tambe pa stimulá San Nicolas komo e sentro kultural. Tambe nos kier pa nos hendenan bin bèk i awe ku e evento aki mi ta kere nos a pone un bon base pa esei tambe, pa yuda nos empresarionan i pa nos hendenan bin bèk. Pues mi ta hopi kontento pa wak un idea ku a nase na nos ministerio. Nos a pone, nos a nos a perkurá pa pone fondonan i organisá e evento aki i nos ta spera ku nos por keda organis'é kada tantu tempu pa asina tin un aktividat mi ta kere bunita pa pa e komunidat di pariba di brug tambe. Esei semper ta e meta tambe pa trese turismo pa e ta mas sostenibel pa ya tok bo pone bo ta wak ku eventonan hopi biaha ora ta lokal so e bo no por hasi hopi biaha pero si bo tin e flow di turista bo ta krea un mix anto ku pa nos empresarionan tambe ta importante pa nan tin e klientela kontinuo pero manera tur kos na Aruba ta nos rubianonan mester hasi e prome mester pone fundeshi. I despues turistanan por yega i i yuda komplementá e konsepto. Pero seguramente e idea ta pa perkurá pa e haya un reach mas serka di di e turistanan tambe pa nan wak mas di nos kultura. San Nicolas ta un parti importante di nos pais i San Nicolas tin un kultura hopi diverso ku diferente kulturanan, diferente hendenan, diferente islanan ku pa añasnan atras a bin biba na Aruba i hasi Aruba nan kas. I por ehèmpel den e kushina bo ta wak esei bèk. Diferente tiponan di cuminda y mi ta kere ta algo bunita di Aruba pa nos por ofrece na turistanan algo autentico, algo caribense, pero algo di nos. No ta solamente beach, no ta solamente playa cu Palm Beach, San Nicolas ta un parti hopi importante di Aruba y e ta un parti cultural, tin hopi e culturanan ta bin hunto pero tambe hunto cu nos mesun hendenan. Y naturalmente Lago ta e driving force tras di esaki, pasobra tin algo historico tambe. Esaki ta algo di Aruba. I mi ta spera ku nos por keda ofresé esaki na nos turistanan. No ta solamente karnaval, esaki tambe ta e parti di kuminda, e parti mas kultural. I meskos ku nos ta organisá e pop-up market un biaha pa luna den Plaza Lolita. Promé nos ta weta tur e lokalnan ta bin i ainda e lokalnan ta supòrt e evento ei, e pop-up market, pero nos ta wak mas i mas ku e turistanan tambe ta yegando. Anto esei ta esei ta great pa wak e kombinashon di di bo lokalnan, bo turistanan i bo bo empresarionan lokal. Den pop-up market ta hendenan ku ta hopi aktivo den e mundo di artesania, di di arte, di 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 kreatividat. I awenochi ta e parti ègt di kushina, diversifidat di di kultura i di kushina. Dus mi ta hopi kontento ku e tipo di aktividatnan aki. I ku support ku nos ta haña di komunidat. I pa San Nicolas sa ku nos lo keda aportá na na desaroyo di San Nicolas. E ta un di diferente otro proyektonan ku nos ta hasi pa pa yuda San Nicolas pa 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 ta un un lugá kaminda ku ku tur hende ta kontento, kaminda ku bo ta wak mas aktividat ekonómiko tambe i kaminda tambe ya e turistanan tambe por yega ku bo tin un mihó spending. Pa ful e ful e isla no solamente pa bou pero tambe pa riba.